Diphu Rongcheklam Ward number 4 along hem lang kanglum-et pen kapajokji aphan drain kaselampi apot Rongcheklam arat atum pen Ward Commissioner lapen MAC aphan kachoro. Kedamtang nini nithom aphrang Diphu angkang arve kethe parpik ajok Ward number 4 Rongcheklam arong along ta lang kelo akrong kave pen hem, tovar lapen kulat heihui anta lang inglum-etlo. Lason apor ahut Ward Commissioner Sadhana Rongpipi lang kanglum adim along humri dam pen puthot MAC Johnny Timung aphan pachini damthu. Laso akesung pen kapajokji aphan tongsekot pen MAC humri dam pen lang kele akrong kaselam asai dengpon. Lapuson kerap kepidam thek apot Rongcheklam arat atum pen Ward number 4 a Commissioner lapen local MAC atum aphan kachoro pajirpon. Anparta laso a drain kaselam kapatang pameji aphan ta kachiningri padopon. Nelitum Ward no. 4 Diphu Town Rongcheklam arat do-an kadokave media atum aphan nangchangkok ke alamthe ke lalo. La non Irui Yongpong Rongcheklam Ward no. 4 Diphu Town adak lang kethe arve kejang pen ajoine rat atum kesung keboi thetanlo. Tovar kave, hem rit kadokave inglumlap, chotun longle chodang longle rat atum dak kaboche akorte atum jupang tham thang ambiang lele anu jalong lele lason apor ahut tongsekot Ward Commissioner akhaipi Sadhana Rongpipi adaphrang dak nanghumrisi ningduklo. Lapen alangli kachepaduk pen puthot non kekimi MAC Johnny Timung sir alangli tongsekot pen Rongcheklam arat lason pu Commissioner baido lamthe pale pen MAC akhai Johnny Timung alangli ta dode samse pen tongsekot Rongcheklam arat kesung keboi aputhak mathasi alangli dihin ahin macherap nangtudun pen JCB nangtoilo ajarlo Commissioner baido pen la MAC Johnny Timung alangtum rat kesung keboi chinisi tongsekot pen dak sai nangklemlo. Laso pensi Rongcheklam arat kejokvan hem rit kachedolong tovar kacheleng long lahai avarsai dolo, lasi alangtum aphan choro un-e Rongcheklam arat kedamtang election apor ahut tame alangtum aphan cherap chon pen alangtum aphan pahailo, ning arongpiklo. Lasi non kevangji apor seta Rongcheklam arat ke non pini penap kalilo, kesung keboi alam ke kaita media along klangverlo, kedamtang aningkan bonon ba ningkan kethom pi aphrang pen ta. Dak tovar kave, lang kave, me kave, lahai alam aphong aphonglo. Ta sorkar atum ta pangkreve ason, lasi non Johnny Timung sir aphan choningri thu le thorlo. Alangli chepaduk chepalak pen non la ningkreng apor nanglelo pote tovar abang ke prapjin pen rat aphan nangselam pi paprapjin asonte meparji pusi alangliphan ilitum Rongcheklam arat ahin pen choningri padikrimlo. Athema dak lo kacharli asomar atum kedam kevang kesung keboi thetan. Non ta nithom niphli school dunlongle pinpin atum saide lo. Ihi ta damde, ihi ta damde, ihi ta lang, ihi ta lang. Sari phale ta lang saide masi osomar atum morokrak lason dolo. Lasi council kachari akhai atum ta Rongcheklam arat Ward no. 4 Diphu Town Bagmari along kaboche arat atum aphan nangmathapon asonte meparji pusi itum Rongcheklam arat atum ke mathalo, lasi nangtum pini media atum aphan nangchanglo, kardom. Tokbi sir alangli ahin pen ta ningjelo setame nelitum Rongcheklam le thotlo. Nelitum isi abang kachiningridun sikjit pen kachiningridun kangtung abang ke nelitum aphan la drain abang nangselam pi paprapjin asonte nelitum aphan mepikpo pen alanglitum ta nelitum aphan drain nangpilo te kechelang alanglitum ta nangchelang mesenpo, lang kili ahor kave ajok pen. Pini ason setame ladak laso alang kili non sanlo alanglitum nangrap pen, puvoiphit setame pini angnim anghong. Halaso angnim anghong aphan kopine avarsai do pulote angnim anghong kepaveji kopine avarsai do te lata nangrap pon asonte mesenji pusi nelitum chiningridunlo, athema dak angnim tanpik nelitum non kedo ta chetoroklo. Kreng-et aphi setame nelitum kesiksak ke lalo. Lasi drain nangbonaipi, paprapjin pen nangbonaipi asonte lapen non amat kenangsot abangke la angnim anghong asa-o kethu ke-ui angnim pen ne pajokji aphan sorkar pen kopine akerap do pu asonte nelitum choningri ponlo. Athema sungpiklo, kedo kethak krengklong pu same nelitum kesang kedo adim tame angnim dokok. So akesung ajok pen nelitum choningri dunthulo. Lasi prapjin pen tovar ta nangbuipi noi lapen drain pen la hala medicine kopine ad medicine laso nangkerap nangpipon asonte meparji pusi choningri dun. Ihum humni ahem along ke non anta lang thepthep pinlang. Lasi alanglitum kesung thektiklo. Lasi kerak kepithuji aphan ta pherangke atum kahumri dam ahut kesung kepho ahemtun atum pen pachini dunthu. Nanghut ke nanghutpilo seta neli hem ansi san sedetlo jonta. Kemesen a-drain nangpi asonte meparji pulo sar atum aphanta choningrilo. Te nangli hem edon vet ma ka? Non nangko ke hala doni dolang kesanse. La-an kesan. La-an abang kesanlo. Lapuson akesung nanglitum aningkanvang tame chetong nangve ma? Ma ningkanvang mane ne la-an alang kethe nangkanglum ke ningkan nithomlo. La bang hapu aphrang lang kedam-et anat elongle thok lap amat, anke nong lang dam athai avedetlo. Lasi non abang ke ningkan kethom angbong ke lason loklo, kudai ta arve janglo te, lang si dam athai avedetlo ke. Te nangli ahin pen sorkar aphan pilo choningri? Neli ahin pen ke lasi la drain abang le nangpi pame la, apo, akeme paka a-drain le nangpi asonte laso arve jang seta bang drain along dampo, langsan dapprangpo pusi neli ahin ke mathailo. Non ke ante nanglitum dak kedo kethak abang koson non? Non nelitum kedo ke hu dak neli lokhai atum neli netum ahem si damchoilo. Dak kedo dedetlo. Dak kedo un-edetlo. Non ke la-anlo, arnisi kethe cheng ke la, pine anlo. Evam adon. Paleng anta inglang ponglo ke. Anke do un-edetlo. Si la-an avelo la drain abang si nangmin ke nangpi-ik nangpo pu jalo jo. Neli ahin ningri ke.